Wesnete gandia do ma edo na kaut sorun bem shawon. Angbana ya ngia ka dua shapo kauta kisho bilini kenyu micha semba vana pasulo dedo shatashan u katoliko tizwa shazo fada Solomon kwa jume. Angbana ba don shimakan Kristo. Nyan kaladi ushapu karutan kenyo icha shio gbirini. Tine kwa pasani wasingiyan. O Kristo kayeren kayoronga. O Kristo kayeren kayoronga. Henta o siluhe hikene. Bishi humba son ulamane lam. Oro no. Humba uweren. Yagi nyana. Idoshima kwa agbecha. Nzungo mhono mpa akla lukiwa o machega. Wangbana hingi nyame kitoho. Mana wambe alzade tembe mbanchi jio. Henta wasi o Nigeria. Henta wasi o Benue ne. Awon dungo wanse kwa. Ulamana avesi kene kaor na nyan. Ukana avesi ye. Bape sechi. Masilu barin yeren. Iye kpuru mavesi kiwa ana. Shiyatesi ikyaf imluna ken umasi bayo. Umbo mkani maondo ka avesi ye. Aondo gbase shaibiena manshona. Cham luna wagbasela. Anase yan ilun kawen aondo na ha. Aloe sifatyo chisiso lune kawen yo. Kornu hila ka avesi ye. Atindi aka aondo anesela. Klanga kaken kaatse gakpa gaken kpande ushimawasi. Shiwalu kpande ushimawasi yo. Ga umbu sisa hama shiechi. Kwa walu shamin uweren. Man kwa walu shamin ga uweren la. Shunu sitave tiyo sidae kwa walu shamin gala yo. Hiyawen la sikla kuma. Balun shaishima ya ondo gave. Hiyawen la ba mefame. Ntonga ha o Kristu ga. Hiyawen la ba mekavme. Hikene nene. Kristu wam ahingi shayiringa ba kasha yoro. Kasha nahaman. Kwa wanu shohwa. Upalo aposo wange washikati neba kolosela. Aka avesi ye. Kene eri na yasi shinkem luwasi. Unogu yesu lumba Kristu ba mimi chila. Sinogu sitesi aondo. Kena eri na yasi. Hewa ngbana yasi. Vo Kristu kwa yanlu. Ibien iya ondo sinegina mingala na ha. Sikpa aka avesi ye. Silu doshima wa ondo. Ondo sinegina mingala. Doshima nala. Sitesi hewa ngbana yo. Shai vika la ninga avesi. Ma silu aondo veyo. Shin silu ba ondo atindi hena veyo. Hiyangi nyane. Aondo ngutesi nsekwa shungba ken vyangi. Iso ngwa hiyangi nyane. Ivyangi la. Iyo sekwa shako doshima wa ondo tsega kwa. Itesi kengba. Egba pesikpa se doshima la yo. Doshima shun ya kaye. Sisilu barendi do amba wando avesi. Bapesipina ye. Kana luo wando avesi ga. Bapesipina mpien. Une nongo. Wasin se uweren tindi Kristu wa nene yo. Mpien shun ya ka nyikwa. Pina yo we. Mgu wando udido jekwa. Mgu wando ushanja jekwa. Wema ufa ikia iunayo. Bape ukenge shairi neo. Shamluwo vayo. Ashe kbishi. Sikla ombu se. Sikpa sito zende. Umo Jerusalem yen Yeriko nega. Zende shun yo. Yesimo Jerusalem so yemen Yeriko ne. Bape sika shao yase. Bape sika sha ayodwa ase. Bape sika sha jile kaswa ma makanta wasikba. Hiyavunu hiken nene. Bape sifase sha hama yavenchi yo. Suweri nekane shao zwan yuasen mangrasa wondo. Watuse sha hama yavenchi. Werentiomne avangi tiola. Ngbana ba don shima ken Kristo. Baba si hi how yase. Si tes do shimane sha yo baba window avese. Si tes do shimane sha no ase. Sha kase ase.
shamba yasif shamba mara yasif gadi ovechi ba mbahinya a vav a sinem kanem sha umave kala dogala bahinya a vav a nyima osinyima vela bahinya a vav a so kwa dandan sha vela ka vavangana han isa kristu wema mo si chia si echi shame shaya be kristu wuyila wema mo ukana besiye se si dondo gbunda odo shimane utesen han gbane mbanchi ijio ba bianave mbanchi ijio mbave kla lua o ove tave avangami kavia wam gajina chin kavia wamne yange nya gbane ba don shimakan kristo sulu bahama shechiyo pinan aondo yuasne graciana shaisi hingi ba wando ba mimi mambadido akla lumba tuman kosunga akla lumba tuman laman dandanga akla lu batuma olone yie shayoga ba lumba wando ba mimi banja ba tesin dido banana kutsamble ba lunam honom shayo ba tesin yo gbinda itsambla iva ka ma va washom silu ba wando banja ba padin atan ayo ashe pishi se bagane hingi itine uzayo ma shangi miyo bagane cheno kave nega avesio bp ve ka kandisha hachuku nyikwa yeren yasi isiye ya avera ba pokla lo wando ngohotsa wankwasi o num na akpe ahudun alu yanchana mbaye blaga tapolo wando o hamashie wasinwen ai wasnu nengi ye fatyo unanem zeheme shinvanam so shimala bishike nevesi ken sekla longuno renkwa shatindiga shachuku nkwa aka asru kerela mokba ikaye ka mojene kwa shuna iken sabakra ba wando ba miminga alongo wando mimiyo nama udata wangba la ambi alongo wando mimi ya nama ilo puje go tawangba la zambra ondo banage onelo moyo anashae suzahemen uvesen kemlu o gracia wanese usizwa ai wange mashinyagi masjime sulumba na diako utato yo sipino ken duane onelo moyo anase jijingi o hama shechi lonem kaf wenyo na anesela shae une mase ya sola ma une toma avese shave na sola shae tachi we yagado gave abemna walu amzeheme ndo kwa bo ne tomato ma hama ochi na alu sasa angban banana yo shae tina ezwa chiwe nya pe manzanza kenti kristo to wase amen ando te humbanage uneromoya nane chi virena te man chinya jijingi amen se basum fada solomon pishi shalho dudo uhanase hisembo ngiambu luna dudo nungwa vasiladu sha yala hadi ado.